أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم، وما النصر إلا من عند الله، إن الله عزيز حكيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. والشكر لله. Samo-samo kito bersyukur kepado Allah dan samo-samo kito mari baco Quran pagi-pagi. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman, علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله غفور رحيم. Jadi Tuhe sebutnyo iaitu Tuhe tahu bahawo akan ado di antaro kamu tu ore sakit, ore hok sibuk denge pekijo, ore duk pere. Semuo keadae sakni tu teruk-teruk sajolah, tokde lah. Tapi Tuhe kato, فاقرؤوا ما تيسر منه. Mako hendaklah baco Quran apo hok kito panda buleh baco lah. Jange tingga kito baco Quran, jange tingga. Baco Quran hari-hari istiqamah. Pagi dan pete. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, الماهر بالقرآن, ore hok laca baco Quran, مع البررة الكرام, akan dapat bersamo denge malaikat-malaikat yang mulio di akhirat nanti. والذي يقرأ القرآن, dan ore hok baco Quran, ويتتعتع فيه, gagap, وعليه شاق, susoh, payoh nok yo baco, فله أجران, mako bagi dio duo pahalo. Doh duo pahalo bagi dio. Jadi alhamdulillah, samo-samo kito tengok Suratul Anfal. Juz 9. Surah yang ke-8. Kalu kito tengok, mulo-mulo Suratul Fatihah. Yang keduo Suratul Baqarah. Yang tigo Suratul Ali Imran. Yang keempat Suratul Nisa. Yang kelimo Suratul Maidah. Yang keene dak, suratu gapo? Yang keene ni deh, iaitu lepah dari Suratul An'am. Deh, yang ketujuh Suratul A'raf, yang kelape Suratul Anfal. Jadi, yang kelape, semuo ni ado 114 surah dalam Al-Quranul Karim. Jadi, Suratul Al-Anfal iaitu surah harto rampasan, atau harto ghanimah. Harto al-ghanimah, ore panggil. Jadi, Suratul Anfal ni ado semuonyo iaitu 75 ayat. Surah ni Madaniyah. Deh, Madaniyah, surah Madinah ni 28 deh, lebih lagi tu Mekah lah. Jadi, surah Madaniyah ni surah turun Madinah. Surah Madinah tu ما نزل بعد الهجرة. Itu ayat-ayat dan surah hok turun selepah daripado hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan surah hok turun sebelum hijrah tu ore panggil surah Makkiyah, surah Mekah. ما نزل قبل الهجرة. Tu barang hok turun sebelum hijrah. Jadi, sebab gaponyo buleh bahagi surah ni Makki Madani? Ini di antaro nok tunjuk bahawo Quran ni daripado Allah Subhanahu wa Taala. Kerano tepak hok Quran turun tu pun dicatat dan ditando. Hok ni hok Mekah, hok ni hok Madinah, hok ni turun hok ore tu, hok ore ni, semuo sakni tu, iaitu tando bahawo Quran ni hak. Al-haq, nazzala alaikal kitaba bil haq. Tuhe turunke di atah kau sakni tu, Quran sakni tu bil haq. Neh, denge benar. Nanti nok tengok kok mano ni. Tuhe sebutnyo itu, nazzala alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima baina yadayhi wa anzalat taurata wal injil min qablu hudan linnasi wa anzalal furqan. Sebab ni Quran adalah hak, benar. Kerano gapo? Kerano ado tando semuo bendo yang berlaku sakni. Dan Allah Subhanahu wa Taala, kito samo-samo baco, iaitu A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hak ni iaitu dak, bismillah ni tiap-tiap surah sakni tu dimulo denge bismillah. Melainke surah Taubah sajo. Bendo ni khilaf di antaro ulama. Kato setengohnyo bismillah ni ialah ayat yang dimuloke tiap-tiap surah. Dan ado sebut bismillahnyo, iaitu dale Suratun Namli. Allah Subhanahu wa Taala firman, "Innahu min Sulaiman." Sesungguhnyo ia daripado Sulaiman. Surat hok Nabi Sulaiman hantar kepado rajo Balqis. Neh. Wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Surat tu ado bismillahirrahmanirrahim denge namo Allah. Bismillah ni maknonyo dale Quran ni ado sebut samo denge surah lah, 114. Tapi hok yang satu lagi tu buke tulih depe. Nah, buke tulih depe surah dak lah. So lagi tulih dale atau ado sebut dale Suratun Namli, surah sumuk. Deh. Surah An-Namli. Dan bismillah ni, kito nok wi puok kito ni ingat lah, deh, ule sekali pulok bilo jupo. Bismillah ni denge makno artinyo denge namo Allah. Apo makno dak, bismillah denge namo Allah? Ai billah, denge Allah, billah, denge Tuhe lah. Nah, kana ma kan, bare hok yang telah ado, wa ma yakun, dan bare hok ado lah ni, wa ma sayakun, dan bare hok akan ado. Nah, makno denge Tuhe lah. Dan bismillah ni, nah, tulise dionyo, asal bismillah ni, yo keno tulih denge alif lepah daripado ba. Supo bismillah, yo asal bismi tu asal ismun, namo. Ismun, hok kito napok ismun tu ado alif hamzatu wasal, apo, hamzah wasal lah. Jadi, ismuhu tu ado tulih hamzah wasal tu atau alif tu. Tapi bismillah ni tok tulih. Tapi iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, bismi rabbika tu ado tulih. Hok sini ni tak ado tulih. Bismillah tak ado. Ado ba sin selalu. Bismillah. Ini ni telah kuttabul wahyi atau penulih-penulih wahyu pado maso Nabi sallallahu alaihi wasallam dulu tulih lagu ni dah. Tulih Quran ni tauqif, tauqifiyah. Apo makno tauqifiyah? Makno keno tengok paro-paro sahabah hok mulo-mulo tulih dulu lagu mano. Keno tulih lagu tu lah. Wajib. Kerano gapo? Kerano nok tunjuk supayo Quran ni original, asal daripado dulu lagi. Dan tak buleh kito nok tulih Quran sakni tu dengan huruf Latin, ABC, atau huruf Siye, apo sahajo, tak leh. Dale Quran sakni. Kerano mukhraj, makno dio lari dan sebagainyo. Bahaso Arab, bahaso yang mengikut mukhraj. Sebab tu yo lari tulih. Ha, sebab tu tak buleh tulih. Melainke mengikut apo yang telah ditulih oleh kutabul wahyi, iaitu penulis-penulis wahyu pado maso Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dikirokan kito jago Quran. Tuhe sebut, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Sesungguhnyo kami turun Quran dan kami jago Quran. Deh. Ha, tu. Tu makno bismillahirrahmanirrahim. Ado sebut dale kitab Jauharatul Mauhub, kitab Jawi lah. Dio kato sayo gi kito tulih dah bismillahirrahmanirrahim, tulih Ar-Rahman tu wi panje, tafaul lah. Mudah-mudahan nak wi lamo, nak wi buleh sokmo rahmah pado Allah Subhanahu wa Taala. Dio tulih Ar-Rahman jadi panje sikit. Ha, tu. Jadi bismillah ni kito sebagai ore Isle ni keno bismillah sokmo. Dan Imam An-Nawawi ado Hizbun Nawawi. Hizib Nawawi ni, Bismillah, Allahu Akbar. Aqulu ala nafsi wa ala dini wa ala ahli wa ala adyanihim wa aqulu ala nafsi wa ala mali, wa ala dini wa ala mali wa ala ahli. Nah, Allahu Akbar. Aqulu ala nafsi, aqulu ala nafsi wa ala dini wa ala ahli, bihaulillahi wal, apa? Aqulu ala nafsi wa ala dini wa ala ahli bihaulillahi ta'ala, bila haula wala quwwata illa billahil azim. Adolah sebut lebih kurengnyo ado Hizbun Nawawi. Dulu sayo duk bawo, tapi lah ni kito duk baco Quran ni, jadi kito tak ado. Jadi kito besarkan baco Quran. Deh. Jadi maso-maso hok duk bawo Ahzab dulu tu, jadi tak dok baco, lupo abih. Deh, kerano kito mari besarkan baco Quran, buleh banyok, alhamdulillah. Jadi, bismillah. Bismillah ni ado setengoh-setengoh tok guru tu, dio baco 2000 buat wirid. Dah, 1000 pagi, 1000 pete. Bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Baco bismillah. Dah mujarrab. Mujarrab ni maknonyo Tuhe terimo lah. Maknonyo jadilah. Dah, keberkate. Bismillah. 1000 pagi, 1000 pete. Ado tok-tok rumoh kito ni, tok sir royak lah sapo tu. Tapi kito gi jupo dio duk royak lah lebih kure. Dan, nah, kito nok buat gapo semuo keno bismillah. Kerano ado hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kato, "Kullu amrin dzi bal," tiap-tiap perkaro hok penting, "la yubda'u fihi bismillah," hok tidok dimuloke dengan bismillah, "fahuwa abtar." Mako bendo tu abtar, kudung. Kudung ni maksudnyo naqisul barakah. Tak ado keberkate lah. Dan bismillahirrahmanirrahim ni, Tuhe nok supayo, nah, nok supayo kito ni baco setiap kali bendo penting. Kito nok make, kito bismillah. Kito nok minum, kito bismillah. Nah, tu. Cumo ado hok suruh baco bismillahirrahmanirrahim secaro penuh, dan ado hok suruh baco bismillah sajo. Supo ngambik wuduk, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Tawaddau bismillah." Hendaklah kamu ambik wuduk dengan bismillah. Dan, nah, supo tu jugo. Tawaddau bismillah atau bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Pengasih. Nah. Dan Tuhe suruh kito bismillah ni nok Tuhe nok supayo kito ingak bahawo Tuhe, nah, hubunge Tuhe denge hambo ni, hubunge Tuhe denge hambo ni, Tuhe nok kito raso hok ni hok besa sekali. Hubunge rahmah. Rahmah Tuhe. Sebab Tuhe rahmah ni ore panggil. Kerano Ar-Rahman sakni, Ar-Rahman ni Maha Pemurah. Daripado rahima yarham, rahmah jugo. Ar-Rahim makno pengasih pun samo jugo. Daripado rahmah tu lah, kelimoh rahmah. Maknonyo, dari kerano kesie belah, nyanyo, Tuhe nyanyo sakninyo. Hubunge Tuhe, bakpo Tuhe takdok ciptokan manusio wi beranok di tepak susoh-susoh. Beranok di ดาวเคราะห์ lain. Misalnyo di bule atau di ดาวอังคาร atau Mars. Nah, apo tok beranok sano? Sano mano? Doh rebub. Apo ni, buke buleh duk. Deh, ngan sejuk telajok, panah telajok. Mako Tuhe nyanyo. Bilo Tuhe nyanyo, mako Tuhe wi kito duduk di muko bumi ni. Dan Tuhe sediokan kemudahe, segalo kemudahe. Dan Tuhe tunduk segalo-galo. Mako itu rahmah Allah Subhanahu wa Taala. Hubunge rahmah Allah. Nah, dan Tuhe wi segalo-galo kepado hambo dio. Dan ketiko hambo sakni susoh apo sajo, mako Tuhe Rahim, mako ketiko tu Tuhe bui jugo kepado dio. Ha, tu maknonyo hubunge di antaro manusio denge Allah sakni Tuhe nok wi kito raso kato Tuhe kito duk semboh ni, Tuhe Allah ni Maha Pemurah, Maha Pengasih. Sebab Tuhe sebut, "Qul bi fadlillah." Katokanlah denge sebab limpoh kurnio Allah. Limpoh kurnio Allah sakni tu Ar-Rahman ke. Makno Tuhe pemurah tu, makno Tuhe bui segalo-galo, limpoh kurnio Allah. Wa bi rahmatihi, dan denge sebab rahmah Allah. Fa bidzalika falyafrahu. Mako denge sebab, denge demikie, falyafrahu, mako hendoklah. Nah, mako hendoklah beraso mujur, huwa khairum mimma yajma'un. Dan itu lebih baik daripado apo hok mereko itu himpun lagi. Nah, sebab tu, huwa khairum mimma yajma'un, lebih baik daripado bare mereko itu himpun lagi. Jadi, inilah di antaronyo. Nah, Tuhe sebut dale Qure sakni. Dan Allah ni ore panggil lafzul jalalah. Sayo nok royak namo Allah. Namo Allah ni dio ado duo. Pertamonyo, namo hok jamid. Jamid sakni tu maknonyo namo hok tidok isytiqaq, hok tidok diambik daripado kelimoh hok lain lah. Supo nge Allah. Allah ni takdok. Dio takdok, pecahe dio takdok. Maknonyo buke asal gitu gini, takdok. Mari lafaz Allah betul doh. Lafaz Allah, buke kato Allah daripado kelimoh yang lain. Doh, dok. Allah, Allah. Allah ni ialah lafzul jalalah. Namo. Nah, namo Tuhe. Ad-dal, hok yang menunjuk ala zat. Hok yang menunjuk di atas zat al-wajibatil wujud. Hok yang wajibkan tu. Nah, jadi namo Tuhe Allah ni, namo zat. Namo zat dio betul. Lepah tu hok lain tu gi sifat kepado Allah sakni lah. Deh, kerano dio namo zat. Ha, namo zat tu, namo Allah tu. Deh, makno dio keno di atas zat Tuhe. Deh, bilo zat Tuhe ni ore panggil Allah lagu tu. Mako, tu makno lafaz Allah. Lepah tu namo hok lain tu panggil namo sifat atau sifat asma. Sifat. Asmaus sifat atau namo-namo bagi sifat-sifat. Sifat gapo? Sifat Allah. Supo nge Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ar-Rahman ni Sifat kepada Allah, Allah yang Maha Pemurah, Ar-Rahim, Maha Pengasih. Kita kena pehe situlah. Ar-Rahman ni apa makna Ar-Rahman? Makna Al-Mun'imu. Makna Tuhe hok wi nikmat, bi jalailin ni'am, dengan nikmat-nikmat hok napok, hok zohe. Hok besa, hok zohe lah. Nah, Ar-Rahim, Ar-Rahim sakni Al-Mun'imu bi daqaiqin ni'am. Jadi nikmat hok Tuhe wi supo nga napok hok zohe lah. Tuhe nikmat. Nah, nikmat kesenange pada kita, nikmat make, nikmat minum, nikmat gapo semua sakni tu Rahman dia panggil. Nikmat kereta, mutu, rumoh dan sebagainya. Ar-Rahim, bila Tuhe kasih, maka Tuhe wi Al-Mun'imu bi daqaiqin ni'am, iaitu nikmat-nikmat hok yang berharga tapi tak napok tengok lah. Supo dengan nikmatul iman, nikmatul Islam, hok Tuhe wi kepada kita. Sebab tu Ar-Rahman ni Tuhe wi belaka. Nah, tak kira sama ada hamba dia yang beriman atau tidak. Tapi Ar-Rahim, Tuhe Maha Pengasih ni. Pengasih lagi Maha Mengasihani. Kalau hok kasih, Tuhe kasih, Tuhe saye ni, hok yang beriman lah. Nah, mana hok tak beriman, tapi bila Tuhe wi, wi belaka. Tu makna lagu tu. Deh. Tu makna bismillahirrahmanirrahim. Nah, kita ulang semula nak wi puok kita ingat. Dah dengar banyak kali ingat. Dah. Tu makna bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka 'anil anfal. Artinya, ni ayat pertama, mereka bertanya kepadamu, wahai Muhammad, wahai Rasul, tentang harta rampasan perang, harta ghanimah hok bulih dalam perang. Nah, jadi yas'alunaka, yas'alunaka ni, mereka akan bertanya. Nah, ni tanda kata Quran ni mukjizat. Tak ada tanya lagi. Tapi Tuhe turun dulu gi royak tu, bertanya. Mereka akan bertanya. Sebab yas'alunak ni fi'il mudhari'. Fi'il mudhari'. Dan kita nak royak sininyo bahawa bila Quran turun ni, orang panggil para-para as-sahabah kan, sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila mereka tak ada nak tanya lagi, tiba-tiba turun ayat, maka itu tanda bahawa Quran ni pada Allah Subhanahu wa Taala. Itu i'jaz, mukjizat lah. Kerana royak benda mustakbal, benda hok tak dak berlaku lagi, setar lagi, lain masa, berapa hari, setar lagi gak, esok gak, setar lagi gak, maka panggil yas'alunak. Dan ayat-ayat Quran ni banyak ke hok mari betuk yas'alunaka. Yas'alunaka 'anil ahillah. Tanya tentang anak-anak bulan. Nah, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Tanya tentang arak dan judi. Wa yas'alunaka madza yunfiqun. Tanya tentang nak belanja harta ni. Wa yas'alunaka 'anil yatama. Tanya tentang anak yatim. Wa yas'alunaka 'anil mahid. Tanya tentang al-mahid, tentang haid. Nah. Jadi banyaknya tanya wa yas'aluna, yas'alunak. Nah, ini nak royak tu bila mereka ni tanya ni, Tuhan turun jawab sendiri. Sebab tu ime para-para as-sahabah. Ime para-para as-sahabah ni kuat. Dah gagah, kuat. Tengok. Jadi kita ni contohnya lah. Kalulah Tuhan turun ayat ha kita kan, jadi rasa hebat, rasa semangat ke. Nah, naik ime sat ni memang degree ime tu naik tinggi lah. Seperti Sayyidina Abu Bakar misal, turun ayat tentang dia. Wa sayujannabuhal atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Apa? Tuhan sebut. Nah, bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Hai, tak kena dah. Dalam surah tu, dalam surah tu Al-Lail. Nah. Ada seperti tu juga. Hak Tuhan sebut dalam surah, Sayasla naran dzata lahab. Gaduh-gaduh. Jadi, kade-kade saat itu, supo nge Sayyidina Abu Bakar misal, nah, mako Sayyidina Abu Bakar ni, Tuhe turung, misal, tete ayat, tete hal dio, contohnyo lah, wa sayujannabuhal atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Nah, al-atqa saat ni tu. Nah, atqa situ tu, ulamo tafsir kato Sayyidina Abu Bakar. Nah, contoh je lah. Bilo ayat turung dan turung ayat suponyo, wa illa tansuruhu faqad nasarahullah idh akhrajahul ladzina kafaru tsaniyatznaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Ketika berkata ia kepada temannya, "La tahzan," jangan duka cita. Sahib Nabi tiko duk dale guo. Nah, Sur saat ni sapo? Guo Sur. Iaitu Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar turung hal dio. Pah tu pulok turung. Nah, ha ore tu, ha ore ning turung. Bilo turung ayat, contohnyo ayat arok. Deh, ado ore duk yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Jadi turung ha ayat dio kok. Oh, ni ha ore tu, ha ore ni kok. Mako pado ketiko tu kok sedap nah lah ime dio ni beraso ha kito ke. Ha, hidup-hidup ore bagi. Mako ime saat ni tu meme. Sebab tu ime-ime paro sahabah. Sahabat ni lebih. As-sabiqunal awwalun. As-sabiqun, iaitu ore-ore, nah, ore-ore hok dulu ke? Ha, ore-ore hok dulu. Dio adolah lebih dio saat itu. Was-sabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina ittaba'uhum bi ihsanin radhiyallahu anhum. Tengok Tuhe sebut as-sabiqun. As-sabiqun ore dulu. Ore dulu ni al-awwal, awal-awal. Ore de pado maso Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ore de nge Nabi, gi pere nge Nabi, hidup kali nge Nabi. Semuo ni Isle ni, kelebihe Isle mari sapa kito melalui mereko belako. Sebab tu mereko ni Tuhe redha ke? Was-sabiqunal awwalun minal muhajirin, nah, wal ansar. Ore muhajirin, ore ansar, walladzina ittaba'uhum bi ihsan. Dan ore turut mereko denge baik, radhiyallahu anhum. Tuhe redha kepado mereko, radu anh, dan mereko itu puah hati redha kepado Allah. Sebab tu Tuhe redha. Ha, tu. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahtash syajarah fa'alima ma fi qulubihim fa anzalas sakinata 'alaihim wa athabahum fathan qariba. Tuhe redha. Tuhe redha. Kerano mereko de sekali nge Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu ime mereko tu ayat-ayat Quran turung ha mereko. Ha, sebab tu Sayyidina Umar kato, "Law wuzina imanu Abi Bakrin," kalulah timbe ime Sayyidina Abu Bakar, ma'a imani ahlil ard, serto denge ime ahli bumi semuo ore, la rajaha imanu Abi Bakrin. Dan nasib berat ime Abu Bakar lagi. Inilah, oh ya, bahawo, nah, mereko sero. Pah tu kito ni, kito ni. Tapi Quran ni yo pelik. Dah yo pelik. Walaupun Quran ni turung kepado paro-paro as-sahabah, tapi Quran ni yo ore panggil dio ado, nah, tajaddud, ore panggil jadi baru sokmo. Dah, jadi baru sokmo. Sebab gapo? Nah, tiap-tiap kali kito baco Quran, kito akan raso Tuhe kecek nge kito. Nah. Ha, contohnyo, yas'alunaka 'anil anfal. Mereko tertanyo akan tentang Anfal. Seolah Tuhe duk royak kito. Qulil anfal, katokanlah harto rapase, harto ghanimah semuo lillahi war rasul. Ialah bagi Allah Rasul. Fattaqullah, hendaklah kamu takut. Jadi beraso supo kito. Wa aslihu dzata bainikum, dan islah. Ha, tu. Dah, dzata bainikum. Perbaiki keadae perhubunge di antaro kamu. Jadi, bendo-bendo ni ni ore panggil, neh, bendo yang ado roh, sebab tu Quran ni ado roh, ore panggil ruhul Quran. Neh, sebab gapo? Sebab Quran ni buke kitab supo ore tulih novel, supo ore tulih apo? Novel. Apo ore panggil? Neh. Duk tulih novel gapo? Tak ingat. Mohon maaf. Nah, duk tulih surat gapo semuo tu buke lagu tu dak. Buke lagu tu. Neh, buke. Quran ni, yo, dio hidup. Neh, hidup. Tu. Fi kulli zaman, pado tiap-tiap maso. Tiap-tiap ore hok baco dio, baco akan masuk. Hok kito buleh raso ni. Bilo kito baco Quran sokmo ni. Nah. Bilo kito baco Quran sokmo ni, Tuhe akan tamboh ilmu. Akan tamboh ilmu. Ado baru ni ni ado ore ulama lah, ore Arab ni. Ore ni ni, ore wahi baco buku lah. Lepah tu ore tanyo dio, wak apo lah ni, baco buku dak lah ni? Baco buku dak? Dio kato tok baco doh. Akhirnyo, dio kato dio baco Quran so. Lepah tu, baco Quran ni, nah, sebab gapo buleh baco Quran so? Dio kato dio baco Quran so ni, dio buleh segalo-galo, dio kato. Deh. Buleh segalo-galo. Tu nok oyak tu, meme Quran ni, dio tambohke ilmu kito. Tu sebab tu keno ngaji Quran. Ngaji Quran hari-hari. Ngaji tafsir, jipo ni, dio tamboh, tamboh. Kito ได้ความรู้, dio nur, cahyo. Dan kito buleh ilmu, buleh ilmu หลากหลาย, buleh gitu gini, gapo semuo, oh, banyok. Sebab tu rugi ore tak ngaji Quran. Tak ngaji tafsir Quran ni rugi. Nah, tapi yo ต่อเนื่อง, yo ngaji awal, kito akan jadi ore alim. Ni duk dengar-dengar sokmo, royak awal pah akhir ni, jadi ore panda. Tapi kito tak tahu, tak khabar, khabar-khabar, aku tahu ha ni, tahu ha ni, tahu ha tu, tahu. Jadi luah, luah ke, Al-Quran ni luah ke. Buke kecek so dok, kecek hal langit, bumi, bule, bite belako. Jadi nak ajar Quran, keno เตรียมพร้อม. Keno buat siap sedio untuk nak mengajar, buke main kecek gitu. Neh. Sebab tu kito hurai, bilo kito hurai, kito hurai ha, hok ning, hurai hok ning, hok nung, hok nung. Jadi puok kito buleh ilmu, buleh ilmu. Tu buleh ilmu. Kito nok ilmu. Ilmu hok ni hok besar. Walaupun dengar, kito dengar. Dengar. Yo dengar ni ore, kade-kade ore hok mudoh ingat, ingat. Yo ingat. Itulah. Yas'alunaka 'anil anfal, mereko tanyo tente Anfal. Makno mereko bertanyo kepadamu, wahai Muhammad, tentang harto rampasan perang. Quran ni, hok so lagi, yo peliknyo, yo panggil ado asbabun nuzul. Tiap-tiap ayat sat ni, yo ado sebab dio, ado sebab. Sebab tu, sebab ni, yo ado. Neh. Jadi, yo tok serupo denge kitab Taurah. Dan tok serupo denge kitab Injil, hok tu turun sekaliguh. Hok tu turun sekaliguh. Yahud, ore Yahudi, turun pado maso Nabi Musa alaihissalam, turun sekali lalu doh. Tuhe turun, sebab tu kitab yo tu ado, kito tengok Taurah, hok puok dio tulih yo panje gitu, gulung gitu ke. Deh, kerano gapo yo kiro atah hok tu tu, kitab mushaf hok Tuhe turun dulu. Tapi yo salin doh lah tu tu. Tapi tak salin pun lagu tu, tulih. Qala ahlu tafsir. Deh, hok pelik yo ado asbabun nuzul, ado sebab-sebab turun ayat ni. Qala ahlu tafsir, berkato ahli tafsir, sababu nuzuli hadhil ayah. Sebab turun ini ayat huwa, iaitu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, bahawasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala yauma Badr, Nabi kato pado hari pere Badar tu, "Man ata makana kadha," sapo hok gi tepak tu, nah, gi pere, gi tepak tu, misal, falahu minan nafli kadha. Dio buleh reto ni. Kalu gi duk situ, ha, buleh bare ni. Wa man qatala qatilan, sapo buleh bunuh sore ore kafir Quraisy maso tu, falahu kadha, mako buleh ko tu. ومن أسر أسيرا, sapo hok buleh asir, buleh pege, igak ore lah. Jadi เชลยศึก, contoh jadi tawe, فله كذا, buleh ketu. فلما التقوا, mako tatkalo tepu lah. Tepu pere ah. تسارع إليه الشبان. Ore mudo-mudo ni bung pakak gi tepak tu tu. وأقام الشيوخ. Hok tuo-tuo duk tepak, tak dok gi mano lah. ووجوه الناس عند الرايات. Nah. Dan muko-muko ore ni duk tengok dero lah. Nah, bilo pere ni hok tuo-tuo ke duk dulu. فلما فتح الله على المسلمين, mako tatkalo Tuhe wi bene gak, جاءوا, mereko itu mari, يطلبون ما جعل لهم النبي صلى الله عليه وسلم. Apo kato bene sak ni, pere Badar, apo kato bene sak ni. Pakak mari jupo nge Nabi. فقال الأشياخ. Puok tuo-tuo kato, كنا ردءا لكم. Kami ni lah ردءا لكم. Nah, tehe puok kamu nyo. Deh, penepih lah. ولو انهزمتم لانحزتم إلينا. Nah, kalulah puok mu haloh, tentu puok mu pakak lari masuk puok kami ni lah. فلا تذهبوا بالغنائم دوننا. Jange ambik harto buleh, deh, harto ghanimah tu belako kami tok leh pulok. وقام أبو اليسر بن عمرو الأنصاري أخو بني سلمة. Bangunlah sore tu, فقال, Abu Yusr ni, Abu Yusr. فقال, dio kato, يا رسول الله, wahai Rasulullah, إنك وعدت, sesungguhnyo akau janji, أن من قتل قتيلا فله كذا. Ore hok buleh bunuh puok kafe Quraisy ni buleh ketu. ومن أسر أسيرا فله كذا. Ore hok buleh pege, igak, deh, jadi tawe sak ni tu buleh gini. وإنا قد قتلنا منهم 70. Dan kami telah bunuh 70 semuo pado hari tu ke, وأسرنا منهم 70. Buleh tawe pulok 70. فقام سعد بن معاذ, Sa'ad bin Mu'az pun bangun. فقال, dio kato, والله يا رسول الله, demi Allah, wahai Rasulullah, ما منعنا أن نطلب ما طلب هؤلاء. Nah, زهادة في الأجر ولا جبنا عن العدو. ولكن كرهنا, dio kato, wahai Rasulullah, tak dok bendo, neh, hok sekak, tak dok bendo hok menghalangkan kami lah daripado kami nok mitok supo nge mereko tu mitok sak ni. Apo ni, buke kami tak leh mitok dok, ya Rasulullah. Neh, tapi kami tokse. Tokse lah. Neh. Ha, tokse. Gi duk berlaku bendo gini, muko akhir kali gak puok kafe, neh. Ha, mari tu pulok lah. Neh. Ha, tu. Kalu puok kito duk lagu tu gak, mako فأعرض عنهما رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mako Nabi pun paling. وقال سعيد, berkato Sa'id, يا رسول الله, hai Rasulullah, إن الناس كثير. Ore rama, والغنيمة دون ذلك. Harto rapase ni tok sapa, tok cukuk. فإن تعط هؤلاء الذين ذكرت لا يبق لأصحابك كبير شيء. Kalulah akau wi pado ore-ore hok kau duk sebut semuo sak ni, tok, nescayo tak dok tinggal apo. Ore-ore lain, sahabat-sahabat hok lain, hok nunu. Ha, mako فنزلت, mako turun ayat يسألونك عن الأنفال. Deh, turun mereko tanyo tente harto ghanimah. وقال ابن إسحاق, berkato Ibnu Ishaq, أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بما في العسكر, Nabi suruh sallallahu alaihi wasallam بما في العسكر, denge bare hok ado pado askar, فجمع. Mako Nabi hipung, فاختلف المسلمون فيه. Mako pakak selisih di antaro ore Isle pado bare sakni. Faqala, "Man jama'ahu huwa lana." Mako berkato, nah, mako berkato, Nabi kato, "Man jama'ahu," sapo hok hipung, "huwa lana," iyo bagi kito. Qad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nah, naffala kulla mri'in ma asab. Jadi, piyo buleh, buleh ore tu, tu asalnyo. Wa qala alladzina kanu yuqatiluna al-adu, dan berkato ore hok dok pere belako sakni. Nah, yo kato, "Laula nahnu ma asabtumuh." Kalu puok kito takdok, tak leh betul lah puok dio. Wa qala alladzina kanu yahrisuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ore hok dok jago Nabi tu pulok agak kato, "Laqad ra'aina an naqtulal adu." Deh, kito napok doh buleh bunuh. Neh, buleh bunuh seteru sakni. Wa an na'khudhal mata', kito buleh ambik lah bare. Walakinna khifna ala Rasulillah. Tapi kito dok jago Nabi ke? Karratal adu, takut demo pusing mai kelik bunuh Nabi. Wa qumna dunah, kami pun turung lah dok pertahanke Nabi. Fama antum bi ahaqqa bih huna. Mako, nah, apo ni, fama antum, apokah kamu pulok lebih berhak daripado kami? Keno buleh, puok mu buleh lebih pado kami? Seolah-olah tu. Ha, tu deh. Sebab tu, panje lah, banyok lah dok sebut ni. Sebab tu lah, baru turun lah ayat. Nah, turun ayat, iaitu yas'alunaka 'anil anfal. Anfal ni harto ghanimah, apo, khumus. Yo keno wi Nabi khumus. Dah hok pak lagi tu bagilah paro-paro ore pere semuo sakni tu harto tu. Ha, tu. Dalam peperangan Badar dengan pimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang-orang Islam berjaya menghancurkan tentera kaum kafir musyrik dan mencapai kemenangan yang besar. Pada ketika itu, segolongan daripada pihak Islam, golongan yang muda lah, orang-orang muda, menyatakan tidak suka harta rampasan perang itu dibahagikan sama rata. Deh, tokse wi bagi samo rato. Dan berharap supaya semuanya diberikan kepada mereka. Kerana mereka lah yang berjuang dengan handalnya berbanding dengan pihak yang tua-tua. Lalu turun ayat deh hok sakni tu. Ha, tu. Deh. Ha, tu caro apo ni sebab-sebab turun ayat sakni. Yo ado ore panggil harto ghanimah ni yo bagi limo. Bagi limo. Kerano ado sebut dale hadis, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'ta bil ghanimah, adolah Nabi sakni ore bawok mari harto ghanimah, fayuqassimuha ala khamsah. Nabi bagi limo lah, fayakunu arba'ah liman syahidaha. Nah, adolah pak sakni tu, pak gie tu bagi mereko hok, nah, liman syahidaha, bagi mereko hok, ore panggil hok pere lah, hok saksi. Deh. Harto ni wa ya'khudhul khums. Nah, lepah tu dio ambik khumus, wa ya'khudhul khumus. Nah. Deh. Lepah tu dio gini deh. Dio ado satu, dio bagi limo. Fayakunu arba'atan liman syahida, dio bagi limo, bagi limo deh. Yo ghanimah ni ado sebut ke, panggil pertamonyo ado harto-harto, supo nga duit, nate, makane gitu. Yang keduo asra was sabaya. Asra ni เชลยศึก tu. Deh. Lepah tu pulo yang tigonyo boming. Harto boming lah. Jadi, pertamonyo, dio kato, man yu'ta minal ghanimah. Al-ghanimah liman syahidal waq'ah. Iaitu ore hok gi pere. Sawa'un qatala aw lam yuqatil. Samo ado pere atau tidok. Nah, tidok, wala yusham minal ghanimah illa liman tawaffarat fihi khamsatu syurut. Nah, ore nok buleh kato ni limo syarat. Pertamo Isle, baligh, akal, hurriyah, jate. Yo tak al-ghanimah sakni tu. Satunyo yukhrijul imam khamsa, nah, khumusal ghanimah wa yuqassimu ala khamsah. Deh. Ha, bagi limo semuo. Pertamonyo لله ورسوله. Nah, سهم لله ورسوله يصرف في مصالح المسلمين العامة. Nah, ha, wi kepado Allah dan Rasul tak ni tu untuk ore ame lah. Lepah tu yang keduonyo, nah, وسهم لذوي القربى. Satu bagie kepado ذوي القربى, kaum kerabat Nabi, iaitu Banu Hashim wa Banu Muttalib. الباقي من الغارمين هو أربعة. Hok pak lagi tu, hok sak ni limo tu bagi pado limo pulo sak ni deh. Lepah tu, hok lagi sak ni tu, nah, pak sak ni. Deh. Iaitu, يقسم بين الغارمين. للراجل, bagi ore jale kaki, سهم, segie. وللفارس, bagi ore hok berkudo, ثلاثة أسهم, tigo gie. سهم له سهمان لفرسه. Ha, ado sebut sak ni. Ha, tu lebih kure lah. Kito pun deh, ha, royak lebih kure. Fok kito tahu maklumat tente hok ore Isle ni. Sebab tu, يسألونك عن الأنفال. Mereko bertanyo kau tente Anfal. قل الأنفال لله. Katokanlah harto rampase itu terserohlah kepado Allah dan Rasul. فاتقوا الله, mako hendoklah takut pado Allah. Takut pado Allah ni kerano gapo? Kerano lepah doh pere sak ni ke, pakak jadi ado hok, jadi duk dakwo ke, duk dakwo, ha, kito buleh, kito takdok buleh gitu. Jadi, kalu lagu tu gak pecoh lah. Deh, sebab tu pentingnyo keno turut pemimpin ore panggil, keno redha, keno jong lah setengoh-setengoh. Deh, ha, ore panggil, ore hok kijo sekali keno jong. Kade-kade maslahah umum. Ha, contohnyo pangkat. Deh, pangkat ni, ตำแหน่ง yo buleh, yo ado berapo yo ตำแหน่ง. Ha, sebab tu kalu buleh belako gak, mano buleh. Nah. Ha, sebab tu duk pecoh-pecoh dale kerajae, misal, pecoh kerano pangkat panggil. Ha. Dan kerano harto, dan bendo ni lah. Yo, harto ni ore panggil, ado sebut, dan حب المال. Nok pado harto, nok telajok, رأس كل خطيئة. Punco bagi segalo kesalahe. Nah, punco bagi segalo kesalahe, segalo doso. Jadi, sebab takdok sebab gapo, المال. Nah. Sebab harto yo duk jadi gitu gini. Sebab kito duk tengok ore, nah, Palestin ni, serupo Palestin di Gaza misal. Lah ni nok oyak, kalu lah takdok kerajae hok Arab-Arab lah ni tu merdeko doh Palestin. Tapi sapo hok duk sekat lah ni, duk oyak, duk sekat. Deh ore, apo, askar tentera Gaza, demo takdok wi po sekaro. Takdok wi po sekaro, takdok tulung po sekaro, takdok po, fok kerajae Arab hok dale ni tu, rajo-rajo dale ni takdok tulung. Sebab ado sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kato, يوشك الأمم أن تداعى عليكم. Hape umat-umat, ore lain, ore ramai sak ni tu, أن تداعى عليكم, bahawo mereko itu akan hurung kamu, كما تداعى الأكلة, supo denge ore lapa sak ni tu hurung على قصعتها. Di kawoh, di bekah makene sak ni. قالوا, mereka itu berkata, أفمن قلة نحن يومئذ؟ Adokoh dari kerano fok kito ni sikik pado hari tu? قال, Nabi kato, nah, بل أنتم كثير. Bahke fok mu banyok, ولكنكم كغثاء السيل. Tapi supo denge buih di lauk. ولينزعن الله من صدور عدوكم الرعب. Tuhe cabuk daripado seteru ni perasae gerung. وليقذفن الله في قلوبهم الوهن. Dan Tuhe akan capok dale hati kamu sak ni tu الوهن. Gapo الوهن? قالوا ما الوهن يا رسول الله؟ Nah, mereka bertanya, apa dia wahnu ya Rasulullah? قال, nah, Nabi kata, ialah حب الدنيا, suka dunia, Wa karahiyatul maut, dan takut mati. Itulah. Tu makna fattaqullah. Maka hendaklah kamu takut pada Allah. Takut Tuhan lah. Wa aslihu dzata bainikum. Dan perbaikilah keadaan perhubungan di antara kamu. Panggil islah dzatul bain. Islah dzatul bain ni nok royak. Bendo besar ni. Islah dzatul bain, iaitu orang hok renggang baloh ke. Sebab tu Tuhan larang ke. Wala taj'alullaha 'urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Nah, wallahu samiun alim. Jangan supoh tok se wak baik. Jangan supoh. Nah, tok se baiki orang, jangan gitu. Tapi islah zatul bain, islah zatul bain orang panggil. Makna kita kena baiki di antara orang baloh, orang gapo jadi molek. Baik. Oh, tu hak asah. Dalam Islam ni, nak wak guano nak wi orang baik. Nah. Benda ni besar dalam Islam ni. Sebab tu dah sebut lah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata, "Ala ukhbirukum?" Adakah aku tak ada royak kepada kamu, bi amalin, dengan satu amal, afdalah, hak lebih baik, minas salah, pada semaya, was siyam, puasa, was sadaqah, dan sedekah. Qalu bala. Mereka dok lagi. Qala, Nabi kata, islah dzatil bain. Islah dzatil bain. Al baina, baina tu makna renggang. Islah dzatil bain. Islah ni kita baiki orang baloh, orang renggang. Sebab tu, dalam bab zakat, bab zakat ni, boleh ambil duit zakat untuk islah dzatil bain. Kalau ada orang baloh, deh, masuk dalam wal muallafati qulubuhum, deh, iaitu ada dua kampung, misal, dua orang baloh, dua keluarga baloh, kampung baloh, maka boleh ambil duit zakat untuk, deh, nak belanja untuk nak islah zatil bain. Deh, nak baiki orang saat ni tu. Tu. Besar islah zatil bain. Kerana dalam Islam ni ke, innamal mu'minuna ikhwatun, sesungguhnya orang beriman saudara, fa aslihu baina akhawaikum wattaqullah, la'allakum turhamun. Maka suruh islah. Dah sebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata, "La tahillul mas'alah illa li thalathah." Tak boleh kita nak minta melainkan kerana tiga perkara. Nak minta hok orang tak boleh kerana tiga perkara, li dzi faqrin mudqa'. Kerana orang sesok telajok. Tak ada nak makan, pergi boleh minta orang lah. Kerana tak ada duit, tak ada sungguh nak makan. Wa li dzi ghurmin mufdhi'. Dan orang hok ghurmin ni ada, seolah kata, iaitu orang hok nak kena baiki orang ni. Dah. Yang tiga, wa li dzi damin muji'. Dah, iaitu, tak kena. Wa li dzi ghurmin mufdhi' ni orang pikul bebene, orang hutang, orang ada pikul bebene, supo duk pero anak yatim banyak, misal. Deh, duk sara na, duk cara makan wi ka anak-anak sekolah, apa ni, buat maahad tahfiz misalnya ada, anak-anak tahfiz ni tu duk sara deh, duk nanok wi makan free ko tu free tu. Pah wa li dzi damin muji'. Lepas tu dzi damin, dzi damin ni maknanya hok dzi damin lah, iaitu hok nak baiki orang ni. Ha, tu makna islah. Wa aslihu dzata bainikum. Ni besar ni. Dalam Islam tak leh kerana Islam wa'tasimu bihablillah jami'an wa la tafarraqu. Sebab tu dalam Islam ni, ya, tak ada orang panggil barang nak wi napok, nak wi pecah sama orang Islam. Tak ada, tak ada. Ya tak leh mula orang barang tu. Dah benda kecil-kecil. Supaya puak-puak kita lah ni. Kita kecewa panggil sedih. Kelik mari duk ngaji kacang, ngaji banyak-banyak, ngaji kat Mesir, ngaji mana. Dah Saudi ke mana. Kelik mari tak ada kerja ke lain dak. Dah. Duk membid'ahkan. ore, duk pasik ke ore, duk menyesak ke ore, duk buat bendo tu wak pecoh beloh habih umatal Islam. Deh, nok baiki secaro molek-molek dok. Deh, kalu ko ansur-ansur royak molek. Sayo nok royak. Pondok Phombing, pondok Phombing. Deh, iaitu babo me kito lah, almarhum. Nah, ore berjaso di Petani ni, di antaronyo babo me kito. Deh, Phombing ni. Babo me ni, nah, dio di antaro muslih, ore panggil. Ore hok nok perbaiki kan. Tapi dio takdok wak kelik mari kato gitu gini, takdok. Tapi akidoh hok duk ngaji pondok dio tu, dio salah dulu. Deh. Tapi buke salah Wahabi ni dok lah. Bendo royak tu, adolah kitab-kitab dio gapo semuo saat ni tu perbaiki ke masyarakat tempat kito, tapi buke bek ni dok. Deh. Dan serupo tu jugo kito tengok kok Malaysia, Malaysia ni. Ado bendo-bendo deh serupo tok guru, contohnyo Tok Ni Aziz. Dio ado paham berbezo sikit banyok, tapi dio takdok main bendo biaso ni. Deh. Ha, takdok. Biaso duk rebe, rate ni takdok. Itu tak leh jadi mulo lagi yo. Dan serupo tu jugo kito tengok, nah, di apo ni, Tok Guru, deh, Haji Hadi, deh, di Terengganu. Ore-ore hebat-hebat tempat kito ore Melayu takdok puok ni hebatnyo. Deh, serupo tu jugo takdok main bagai biaso duk gitu gini, takdok, takdok. Deh. Ha, ado berbezo pemikire mereko saat ni, tapi dale masalah kesatuan ummah tidak menjejaskan. Makno tu fiqah ni tu, nah, takdok jadi serupo tu เอาจริง be, apo ke pecoh แตกหัก, bukelah tu dok. Sapo nok keno mubahalah, keno bersupoh, apo ore panggil, tak main lagu tu. Nah, lepah tu pulok sapo ke cuco, takdok, takdok, takdok. Ore tak main mulo lagu tu. Deh, tufulah. Mutataffilun. Deh, serupo ngan budok, tak main lagu tu. Deh, duk lebang, tu lebang lagi ni, gapo lagu tu. Nah, astagfirullahalazim. Sebab tu, umatal Islam, umat Islam ni hati besar. Hati besar. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf. Kalu kito duk main reka ni, kito kato, sayo kato yakin. Kalu misal kato puok Wahabi, deh, dio ore terimo mulo-mulo Islam. Nah, ore terimo lepah daripado maso Nabi dulu ke. Lepah tu puok dio hok mulo-mulo, puok hok duk dale ni ambik. Islam tak sapa pak kito. Cayolah. Islam tak sapa di Amerika. Islam tak sapa di Australia. Islam tak ado nok sapa. Sapa kerano yo setepuh gong-gong itu. Kito tengok dulu. Neh, puok-puok mari duat, puok dai ni. Duk mari sapa ke Arkabil Melayu, bang. Arkabil Melayu ni masuk kawase ambik di Genting Tera. Genting Kera, Genting Kera ni iaitu di ประจวบคีรีขันธ์. Negeri Siye ni masuk tubik, masuk sapo Indonesia. Ore panggil Arkabil Melayu dulu. Doh ado lebih kure 17,000 pula. Kawase di Indonesia sajo, tak masuk tempat kito lagi. Mako semuo ni, nok royak, doh masuk Islam tak ado tupoh daroh setitik pun tak ado. Kerano ado ยืดหยุ่น deh, ado tolok aso, tak apo. Ha, demo masuk Islam dulu, ngucap dulu, ko dulu, ko baiki sikit kali sekali. Deh. Ha, tu kito tengok. Serupo Indonesia, Indonesia. Kelonggaran agamo tu banyok jugo kito napok, tapi kerano yo rakyat ramai, kito ko baiki lah. Deh, ko baiki sikit kali, sikit kali, sikit kali. Dan buke kato kito pun tok setuju belako denge apo hok yang dibawok oleh apo ni ore-ore hok tok tete kito serupo Wahabi dan sebagainyo. Tapi, nah, bagai saat ni tu buke ado hok lek kito ni, duk banyok jugo pesen duk ore panggil duk งมงาย ore, serupo ngan ilmu-ilmu hok pesen งมงาย ni banyok jugo. Tapi ore panggil bendo ni kito keno sikit kali, sikit kali. Deh, pesen duk, dio tak ado ore cari make ngan bomo dan sebagainyo banyok jugo. Deh, kito perlu nak keno royak secaro hikmah. Deh, ko habih diri yo lah, ko habih, ko habih. Mugo negeri ko maju. Deh. Ha, jadi, doh sapa hari ni pun kito duk tengok dale Facebook dan sebagainyo tu, ado di antaro, buke awak ado media ni, sapa belago teruh doh lah ni. Ulamo lain ulamo ni pakat tubik. Deh, malu pado ore awam, malu kepado ore biaso. Tengok puok biaso tu, bade lah kito, yo tu. Deh, puok lek tah nu belago sendiri, ha. Jadi, Kito lah, kito tengok jadi teruk lah puok-puok kito lagu tu gak. Mano kito nok menyatuke ummah? Ummatan wahidah kito dok dakwo-dakwo sat ni. Nah, umat wahidah. Nah, yo keno banyok jale. Tepak nok gi setepak tu. Dulu ni ado pak mazhab. Takdok khilaf, takdok. Pah tu แตกต่าง, ado perbezae di antaro mazhab ni kade-kade hare nge halal. Hok ni hare, hok ni halal, ni najih tok najih. Buke sekada kato pehe sikik-sikik. Mazhab Hanafi, mazhab Hambali, mazhab Syafi'i. Supo nge babi contohnyo, mazhab Syafi'i najih mughallazah. Mazhab lain buke najih mughallazah. Najih mughallazah tapi tok keno basuh tujuh kali pun. Bezo banyok, okey. Bezo banyok. Pah tu pulok kito tengok bendo-bendo hok bezo, okey. Ado hukum hok ni halal, hok ni dok. Hare. Ado bezo di antaro pehe ระดับ แนวหน้า hok mazahib, dale mazhab-mazhab sat ni. Tapi baloh ke dok. Ado perkaro ni. Likulli wijhatin huwa muwalliha fastabiqul khairat. Ado alase ke apo? เหตุผล ado alase. Apo sudoh. Doh, khilafiyah. Doh, jange duk capur masalah akidoh, jange duk capur nge masalah ni. Tak apo, pakak buleh duk. Mung nok buak, buak, mung tokse buak, tokse buak, sudoh. Mung pege Tuhe atah langit, jange duk kato hok ore ni tak keno, sudoh. Lagi tanggungjawab apo Tuhe sendiri akhirat esok. Neh. Ha, lagu tu. Ni kito duk cerito-cerito dan kito duk tengok hari ni pulok ummatal Islam. Umat Islam hari ni, puok-puok kito, kito nok wak lagu mano nok wi hidup umat-umat Islam ni. Nah, amale semaye jemaoh. Pah tu pulok baco Qure hari-hari. Neh, carilah วิธีการ caro. Neh, samo ado wak male Jumaat gak, samo ado wak ke tu. Pah kito teknik, neh, atau caro hok ore buak sat ni, supo baco Yasin male Jumaat sebagainyo. Bendo ni ore panggil caro yo, วิธีการ untuk nok ore baco dan sebagainyo. Kito mari duk supo molok, oh, วิธีการ ambik munasabah untuk nok ore wak make dan sebagainyo. Tapi kito tak leh gitu gini jadi. Doh, payoh bendo-bendo ni. Sebab itulah. Neh, takdok buleh ke apo. Pasal jadi พรรคพวก pulok, ni puok ni, ni puok ni, puok dulu, puok baru, Wahabi, buke Wahabi. Jadi ปัญหา habih. Neh. Ha, itulah. Kecewo ore-ore umat Islam lagu ni. Pecoh beloh. Baco ayat Qure belako, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi 'alaikum idh kuntum a'da fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum 'ala syafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun." Baco ayat Qure. Tapi tok turut. Deh. Ha, ngaja sedak. Wa ati'ullah, danlah taat kepado Allah. Wa rasulahu, dan taat Allah dan Rasul, in kuntum mu'minin. Serto taatlah kepado Allah dan Rasul-Nyo jiko betul kamu ore-ore yang beriman. Kalu betul-betul beriman, tok soh duk rebuk lah. Denga yo, Tuhe nok bagi lagu mano, Nabi nok bagi mano. Nah. Ha, tu. Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, wal yawmil akhir, dzalika khairun wa ahsanu ta'wila. Ado masalah kembali pado Allah dan Rasul. Qure dan hadih. Deh. Ha, tu. Barulah kito kato, barulah umat Islam saat ni tu selamat dale hidup. Tapi insya-Allah kito harap-harap satu hari ni umat Islam pakak semulo pulok. Deh. Habih kat tu. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Babo ถามสามี babo ถามสามี apo สามีภรรยา เขาจดทะเบียนสมรสแล้ว พอดีมีเหตุที่เขาต้องหย่าทะเบียน แต่ไม่ได้หย่าร้างกัน แค่หย่าทะเบียน อยากรู้ว่าหย่าถูกไหม หย่าแค่ทะเบียน แต่ไม่ได้หย่ากันจริงๆ Deh, tolok ni, yo keno ado sighah, rukun yo panggil keno ado sighah, keno ado lafaz yo panggil. Keno ado lafaz sajo. Keno ado lafaz. Kalu tok belafaz, mako tidok dikirokan sarih. Jadi, tolok ni ado duo, ado lafaz sarih, Ado lafaz kinayah. Dan ado bendo hok kinayah. Jadi, lafaz sarih ni, hok kito sebut, iaitu คำที่ใช้เฉพาะในการหย่า tolok cera deh, tolok cera, Siye bahaso Siye หย่า. Mako tigo-tigo ni kalu guno deh, sebut dengan mulut, mako jatuh. Samo ado kelolo atau sungguh. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, ثلاث هزلهن جد وجدهن جد. Tigo perkaro hok sungguh pun jadi, main pun jadi. Talak, nikah, raj'ah. Deh, tolok. Supo tu jugo. Dan yang keduo kinayah. Kinayah ni lafaz-lafaz yang tidak digunoke dale bab cera atau tulih. Mako tulih ni ore panggil kinayah. Bilo kinayah, deh, yo tak jatuh melainke keno niat. Sebab tu kalu kito sekadar gi tulih sajo kato cera, tapi tak ado niat di hati, mako tak apo. Tak jatuh. Mako จดทะเบียน kato cera ni tak jatuh lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nak tanyo soale ni. Tanyo. Kito ore Thailand, duduk di Malaysia. Lepah tu kito nak ambik zakat hok di Malaysia ni, wak kelik wi ko waris-waris kito hok susoh di Thailand buleh dok? Yo. Yo, bendo ni khilaf, buleh. Deh, buleh, buleh. Deh, tengok ore Kuwait, ore Saudi mai duk wi ko rumoh kito ke. Tak apo. Deh, buleh, tak ado apo. Deh. Ha. Buleh. Lepah tu satu soale lagi. Anok yo tu ado anok yatim, ado cucu, cucu yatim. Lepah tu buleh make zakat ke dok? Budok aluh-aluh ke? Ha, buleh, tak ado apo. Budok zakat kalu yo miskin, kalu yo gapo tak ado ore duk caro dio gapo semuo. Deh, buleh kito. Tok yo lah, tok yo duk caro. Ha, kito wi pado dio, wi ore caro dio lah caronyo, tapi kito wi budok sakni lah. Ha, yo, ha. Budok buleh, tak keno baligh pun zakat ni. Ha, wi duit zakat tu lah, apo dah? Ha. Tapi buke wi ore duk caro dio tu lah, beli bare ke apo semuo. Untuk budok hok tak ado ore kafi lah ore panggil. Tak ado makfi, tak makno tak ado ore duk saro apo lah deh, tak cukup. Jadi tok yo lah, lo ni tok yo duk belo lah, jadi yo make ngan tok yo lah. Bah tok yo ado dok? Tok yo tu buleh make haji pecang yo. Ha tu, kayo. Buleh make lah. Yo, dok kalu makfi, kalu hok cukup doh tak leh doh. Kalu ado ore duk saro serupo ngan anok lah. Ha, kalu biaso ado ore duk saro doh cukup tak leh. Tapi yo ko tu hok mok si yatim tu, pok ore tak ado karo, tak ado apo, dak tinggal apo lah. Piyo nyo? Pok hok si yatim tu dak tinggal sekaro buk lah. Anok. Ha? Yo. Tak ado ore duk caro dio, buleh wi. Jadi, pok si hok yatim tu yo meninggal tak ado karo buk, tak ado tinggal harto apo-apo. Bah, tapi tok yo tu ambik belo. Ha, tok yo wajib keno belo ke? Yo ado, panggil ado. Nabi sebut, "ابدأ بنفسك ثم بمن تعول." Deh. Yo, caro tertib yo, ore panggil deh. Wajib deh, misal tu ayoh. Ayoh mati, mako tok wajib saro ke? Deh, keno ambik belo anok sakni. Ha, gitu. Deh. Nak tahu hok yatim tu kito buleh wi, zakat tu kito buleh wi lah ko hok yatim tu. Kalu dio tak ado makfi, tak ado makfi ni makno tak ado ore duk caro dio, tak ado wi make dio, tak cukup make, mako buleh wi. Tapi kalu yo ado ore duk saro serupo ngan anok kito, ado duk saro apo siap doh cukup, tak leh. Oh, gitu. Ha, itu yo. Ya, terima kasih, Abah. Samo. Assalamualaikum. Salam. Dio tak, ado sebut lah hadis tentang zakat ke, kito nok pindoh zakat, hok ni tu asal zakat sakni tu. Nah, Nabi kato, "فإن أطاعوك," kalu mereko itu taat pado engkau, deh, mako hendaklah wi tahu pado mereko, deh, "أن الله قد فرض عليكم زكاة," bahawaso Tuhe telah fardu di atah kamu zakat, "تؤخذ من أغنيائهم," hok diambik pado ore kayo, "ترد إلى فقرائهم," hok diberike kepado ore sesok situ. Tu asal makno, tu asal keno duk situ lah. Tapi ado ulamo kato buleh pindoh zakat. Deh. Ha, mako kito buleh pindoh lah. Deh, mutaakhir Syafi'iyah, seperti ulamo lain kato buleh. Deh, kito pindoh zakat. Tapi, nah, kalulah kito Ha, lebih afdal kito wi situ dulu. Ha, lebih kito kelik wi rumoh pulok. Tapi zawil qurba, adik-beradik kito hok susoh, kito buleh wi. Kerano zakak ni ore panggil, doh sebuk ke, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, sadaqatun alal miskin sadaqah. Sedekoh di atah ore miskin, sedekoh. Wa sadaqatun, sedekoh ala dzil qurba, di atah adik-beradik, sadaqatun wasilah. Buleh pahalo sedekoh lagi, dan hubung silaturahim lagi. Wallahu a'lam. Sebab tu nok royak hok Amin Ashikin ni, Amin Ashikin ni, sekadar gi tulih sajo tak ado. อยากถามว่าทำไมจมูกเราชอบกระตุก ปกติ ตาชอบกระตุกข้างซ้าย แต่ทุกๆ ครั้งที่หลายวัน แต่มักจะมีเรื่องที่ต้องเสียน้ำตาเสมอ แต่เราก็ไม่เชื่อ แต่มักจะมีเรื่องเสมอ ถ้าตากระตุกข้างซ้าย Deh, ado mato dok denyuk, ado nok berlaku gapo ni, deh, tok semesti pun. Kalu mato takdok buleh berdenyuk, tak leh buleh kese gapo perkaro leh. Ha, tapi ore panggil kade-kade hok ni tu, hidung kito raso denyuk. Ha, kito raso nok takdok apo. Deh. Ha, takdok apo perkaro, takdok. Deh. Ha, setaro tu ialah kitonyo. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, la adwa wala safara wala tiyarah. Takdok bendo-bendo tiyarah, maja sia takdok. Nah, insya-Allah, ha, kalu kito tu beraso gitu gak, berdoa lah. Ha, tok jauh pado segalo bendo tok molek. ทำประกันชั้นหนึ่ง ประกันรถชั้นหนึ่งได้ไหม Nah, buleh dok kito ประกัน kereto ชั้นหนึ่ง ni, buleh dok? ประกัน ni ado duo. Pertamonyo ประกัน, neh, hok kerajae. Pah tu pulok ประกัน hok buke kerajae. Kalu kito ประกัน denge hok kerajae, neh, wi sikik yo, tapi yo wi banyok. Dok. Taruh sikik yo. Buke ribhiyah, buke hok yo ประกัน untuk muassasah. Dok, tijariyah atau buke apo ni, บริษัท deh. Hok nok ambik untung dok lah. Mako hok tu hok kerajae, ประกัน kerajae tu banyok ulamo kato buleh, ulamo belake ni lah. Dan ประกัน ni bagi duo pulok, ประกัน hok จำเป็น denge takdok จำเป็น. Contohnyo พ.ร.บ. พ.ร.บ. ni hok wajib. Kalu tok baya dio, mako tok buleh baya hasil. Mako hok tu buleh kito baya, wak kerano darurah, จำเป็น. Pah tu pulok hok takdok จำเป็น. Dan supo kito ประกัน, nah, denge บริษัท ประกัน ธุรกิจ ประกันภัย, mako hok tu tok leh. Kerano gapo? Kerano dio berniago. Dio ambik untung. Pah tu kito ni aqdun alal majhul. Kito akad di atah bendo tok tahu. Ado ghush, ado tipu. Kerano kalulah, nah, kito takdok berlaku apo kereto kito, duit kito buleh dio langsung. Mako ini ghush. Nah, เอาเปรียบ. Mako nok ฉวยโอกาส, ore panggil gitulah. Berniago jenih ni tok leh dale Isle. Pasal nipu-nipu Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo. Nah, apo ni, man ghasyana falaysa minna. Doh tok leh ado gharar, dale Isle tok leh tipu dan sebagainyo. Mako bendo lagu ni tok leh. Wallahu a'lam. เราโดนเนื้อหมูที่มือ เราต้องล้างยังไง Kito keno daging babi di tubuh kito, keno basuh tujuh kali. Nah, dan sekali denge tanoh. Inilah mazhab Syafi'i. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, yo qiyas doh anjing, "Idza walaghal kalbu ina ahadikum falyaghsilhu sab'a marrat ihdahunna bitturab." Iaitu keno basuh tujuh kali. Tanggung serupo nge anjing lah, panggil najis mughalladhah. Dale mazhab Syafi'i, basuh tujuh kali, sekali denge tanoh, air tanoh. Wallahu a'lam. ละหมาดสุนัตก่อนละหมาดฟัรดู มีขอบเขตเวลาแค่ไหน หากเราจะละหมาดในช่วงกลางวักตูแล้ว ยังจะสามารถละหมาดสุนัตก่อนได้หรือไม่ Kito nok semaye sunat hok sebelum. Deh, bilo waktu dio ado. Dio waktu hok semaye sunat sebelum ni ialah apabilo masuk waktu fardu sehinggo sapa habih waktu fardu. Maknonyo, kito buleh semaye sunat Zohor, mulo daripado masuk waktu Zohor sapa habih waktu Zohor. Sebab tu ulamo menghukumkan bahawo kalu kito semaye Zohor doh, kito nok semaye sunat qabliyah, buleh. Kerano yo tok kiro kato keno sebelum Zohor dok, yo kiro kato waktu dio tu masih ado. Sebab tu, waktu hok kito buleh semaye sunat qabliyah, iaitu buleh kito semaye Samo ado sapa ko habih waktu nu. Ha, deh. Wallahu a'lam. เมื่อเราเตะอวัยวะลูก น้ำละหมาดตกไหม Jatuh deh, tepuh faraj anok kito, tepuh apo semuo tu jatuh belako deh. Ha, jatuh. สามีหย่าแล้วใบหย่าผู้หญิงจะได้รับเมื่อไหร่ Tok laki cera doh. Kalu tok laki takdok wi surak, gi moh tok ime. Suruh tok ime wak, pah tu wak gi surak tu wi tok laki kito, wi tok laki kito hok ni sain. Deh. Ha, gitulah. Ha. Wallahu a'lam. Yo, kade-kade tok laki ni bilo cera yo saye duit. Ado duit go surak ko apo gitu tak jauh nok baya. Tak tu yo, oleh kenyo. แล้วถ้าสามีบอกฉันหย่ากับเมียฉันแล้ว โดยที่ฝ่ายภรรยาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย แบบนี้ได้หย่าหรือไม่ Deh, tok laki sak ni tu, oyak kato dio cera doh bini dio. Dok. Dio cera doh bini dio. Pah tu, bini tak tahu, jatuh dok? Jatuh. Deh, takdok syarak pun kato bini keno tahu deh. Tubik mulut tok laki, mako jatuh. Royak depe sain, royak depe sapo, jatuh belako. Takdok kiro. Deh, keno beringak. Buku cera so ni keno beringak. Deh, kito keno kato cera ni Tuhe tak suko. Abghadul halal indallahi talaq. Nabi kato bare hok halal, hok Tuhe mughihnyo tolok. Sebab tu tak leh. Wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Jange jadike ayat-ayat Tuhe tu main-main. Jange. Deh, cera wak apo? Dok, duklah denge bini kito. Ha. Jange duk cera, duk gapo, takdok buleh po. Susoh bih anok-anok, budok-budok gapo semuo. Anok-anok. เวลาละหมาดเตาบัตต้องทำวิตร์ไหม แล้วทำการละหมาดตอนไหนดี Kito semaye tobat bilo? Semaye tobat ni tengoh male. Molek. Sebab ado hadis, yanzilu Rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin ila sama'id dunya. Tuhe turun ke, mano Tuhe buko pitu nok terimo. Pado tiap-tiap male. Deh, hina yabqa thuluthul lailil akhir. Ketiko tinggal separuh akhir, sepertigo male sak ni. Fayaqul. Mako Tuhe kato, "Man yastaghfiruni," sapo mitok apung, "fa aghfir lah," aku nok apung. "Wa man yas'aluni fa u'tiyah." Deh, aku nok wi kalu ore mitok, "Wa man yad'uni fa astajiba lah." Ore berdoa aku nok terimo. Mako molek waktu male. Deh, sudoh maye tahajud ko apo semuo, mako maye taubah. Pah tu nanti semaye witir. Ha, gitulah. Deh. Ha, tobat. Semaye sunat tobat bilo kito nok taubah ilallah. Nok tobat Tuhe, mako sunat kito semaye duo rakaat. Ado sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. ถ้าเราจะไป กทม. แล้วเรานั่งรถไฟ แล้วเราจะละหมาดญะมาอะห์กับละหมาดกอซาแบบไหน Jamak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, bagus tu bangun maye tahajud, maye taubat, maye hajat dek tu kito doa sudoh sekaligus ko, kalu doh doa tu. Doa sekaligus pun tak apo. Kalu doa soso pun tak apo. Doa lah siah, luah doa ni. Takdok apo. Nok wak piye mano buleh. Bang. Tok semaye pun tak apo nok berdoa. Ha, deh. Doa ni yo luah. Buleh nok doa piye mano pun deh. Yo. Assalamualaikum. Tuhe sebut, "Qul ud'ullaha awid'ur rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Ud'uni astajib lakum." Tuhe sebut, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun." Keno berdoa sokmo Tuhe. Kito nok semaye jamak qasar. Deh. Semaye qasar jamak ni, jamak ni iaitu jamak ado duo, jamak takdim, jamak takhir. Jamak takdim, hok buleh jamak ni duo semaye, iaitu Zohor nge Asar, Maghrib nge Isya. Zohor nge Asar, kito semaye Asar dale waktu Zohor, oh, panggil jamak takdim. Semaye Zohor dale waktu Asar, panggil jamak takhir. Kalu jamak takhir, kito keno niat kato nok takhir. Tidok kito jadi tinggal, ore tinggal semaye secaro tak niat, tinggal semaye berdoso. Nah, Maghrib nge Isya pun samo jugo. Kito kalu semaye Maghrib, semaye Isya dale waktu Maghrib, jamak takdim. Kalu kito semaye Maghrib waktu Isya, panggil jamak takhir, keno niat. Kalu niat awal lah kato nok takhir, keno jamak takhir. Kemudian, nah, kito nok semaye lagu mano? Ha, semaye lagu mano? Semaye serupo, semaye duo-duo. Qasar tu makno semaye duo-duo. Qasar ar-rubaiyah, 4 rakaat jadi duo. Itu sahajo. Semaye lagu mano tak kiro, tapi deh, semaye ni keno hadap kiblat. Deh, mulo-mulo sekali keno hadap kiblat dulu. Deh. Ha, melainke tak leh nak hadap kok tu kok ni gak, nak habih waktu, mako semaye lah. Nah, ainama tuwallu fathamma wajhullah. Nah, fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Deh. Ha, tu asalnyo. Hadap lah. Ha, gitulah lebih kure. บาบอก ถ้าหย่าแล้วเป็นปีๆ สามีไม่ให้ใบหย่า ถ้าจะแต่งไม่ได้ Kalu cera doh tu laki tak dok wi, tak dok wi surat, lamo cekak doh tak dok wi surat. Lagu mano? Mako deh, tahu-tahu doh cera, ambik saksi duo ore. Deh, ore jadi saksi tak kiro lah. Pok penake kito dik ipa ikut hok denga ni tu bawok gi di majlis agamo Islam. Deh, gi ambik surat sano. Deh, wi surat, wi duk tubik sano. Lepah tu kalaulah kito kato idok ko gi suk tok ime pun tak apo. Royak tok ime. Tok ime tahu doh, tok ime buleh buat. Alhamdulillah deh. Ha, ลงทะเบียน haji ni ado tak banyok hari deh. Ado tak banyok hari, ado tak banyok hari deh. Ha, sapo-sapo nok gi haji tu buleh lah. Ha, banyok sajo deh. Terimo kasih semuo yang masuk. Insya-Allah kito jupo pulok lah esok. Deh, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.